ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ PMGSYꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 18 ꯁꯥꯡꯕ ꯒꯥꯜꯀꯥꯞꯀꯣꯠꯇꯒꯤ ꯒꯝꯍꯨꯏ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 9ꯒ ꯂꯥꯈ 18ꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯧꯐꯝꯗ ꯏꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ India haukiba pung 14 asida nauna COVID-19 positive oiba mioi 1,193 thingnakhre mioi 52 na lekidre. Kurumjari Nungtilgi Poni News miyang tabiriba mayam pumnamapu Bidyalaxmi na taramna okchari. Hoji pau makapizari. PMGSYꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 18 ꯁꯥꯡꯕ ꯒꯥꯜꯀꯥꯞꯀꯣꯠ ꯗꯒꯤ ꯒꯝꯍꯨꯏ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 9ꯒ ꯂꯥꯈ 18ꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯨꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯅꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ RD ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯊꯥꯎ ꯍꯟꯖꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯐ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯁꯕ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯇꯤꯚ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯁꯄꯦꯟ ꯇꯧ꯫ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯆꯦꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯔꯦꯜ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Pradesh Congress Committee MPCC gi President K Megachandrana akanma mawongda taksinkhre. Ngarang MPCC gi mihut kaya yauna paumi team amaga loinana Churachandpur district ki manung channa leiriba Galkapkot tagi gamhui taba lambi gi fibam yengsinki. Maduda lambi adu komjau kaya leiramba gari puthaba chathok chasin tawbada khudong thiningai oiba mawongda leiramba thengnarakhi. Khongset aduga mari leinana MPCC gi President K Megachandrana hai Part ahum thokna PMGSYꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯒꯥꯜꯀꯥꯞꯀꯣꯠꯇꯒꯤ ꯒꯝꯍꯨꯏ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯦꯝꯗꯅ ꯏꯪ 2010 ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯗꯥꯕꯥ ꯚꯥꯏꯄꯩ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯏꯪ 2010ꯗ ꯆꯤꯐ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔꯅ Piba certificate ta iba marolda lambigi nakanda thelamba notice kasu tayonnaramki. Asigumba miyambu apangwasiba fongna sagun tawbada BJP lengak asina khangsinnadana leiramba asi angakpa poi. Lengak asina corruption tawde thabak ningthina tawi haibadu matung haibiganu haiki. Mahakna makhata na hai RD department asi corruption haraba department oire. Huranba sing asigi mathakta lengak na kaidogani. Masida fau action Lobangam Drabadi Karamba evidence amu putor o haibano. Go to Hills Kadai Chatkre Lambi Semdana Sen Loktokiba asi Go to Hills Setpada Kangbangam Dabara MPCC na Chatuna Huran Kre Haibagi evidence putokliba asi Jummi Jumde Kangnaba RD Minister Amadi Chief Minister Nasu Hayangmak Yaksinbiu. Maduda Changba Gari Thaugi Sen Adu Congress na amu putoke haiki. Kongset Aduda Gangte Tribe Council Kungi Chief Amadi Kunja Singasu Wari Sanaki. Maduda Gangte Tribe Council gi maikaidagi fongdorakpada hiram asigi matangda lengakta wakatlabasu thausabidana leraki. Madudagi MPCC na yengsinbinaba wakatkibani lambi sembidaba asina maram oiduna Churachandpur fauba yaunaba hotnabada numit nini humni changle asiguma thawang asi laibak thibani. Chenaba Singh action lawbiyo haiki. Ministry dagi laiba paisa mayam singse engineer sing chief engineer officer sing director sing manara khan te pulap lok thuki base masi ram laibak thibani package ama si haidiba sem sigi lambi sida package ahum hapaga thabak sidi koila thari dusu Pithribi da asugumba black topping si udri black topping tauri haibdo madu karamba Pithribi gi leibak mafamda koila thabagi adugumba standard sub standard oiba adugumba black topping si krai leigeba tata aspa yadraba fibam da lehowe black topping tawdus in such a horrible situations the remote area in the hill district pasikari action lawkhat piduri geba honorable minister da hangjeningi si paisa je nungthin pobopta 8 crore 29 lakh si lawthokre so what the honorable minister is going to take off in this connection so I just draw the attention of the Honorable Ministers concerned and the Chief Ministers. Thawbal District Police Commando da leba personnel ama duty tawfamda masada issue tawba nongmaina masa mathanda kapsinduna aruba fibam da sokpadagi khodakta Ras Medicity Hospital da pukhatuna laikatnakre.
Thaudok thokfamdagi pressna fangba pauda thaudok asi ngasi ayuk pung 10 rom taba matamda Charangpat Nepra company gi lamlong mari fangbada police ki gari khamduna duty tawduna leiringaida thokibani hairi masa mathanta nongmaina kapsinbadagi soklaba personnel adugi maming MD Sahidur Kontramanga kawi yaripok tulihal dagini mahak 8 MR gi personnel ni Thawal police commando da attach tawduna leibani hairi Wakalon manaba apunba wama kanglepa ningon chakoba lakpada wamagi ningol singbo ngasi wamagi piba singna kakjing ningthau lekai da leiba khetri mayum inau chagi sangai da chakoduna chakchara ama chamina bagi thauram ama pangthokre amadi lamdam asigi iyong da sawa fi khudol tamduna ikai khumnaba utkre ngasi ningol chakobagi thaurambu wamana Chontharaga kaujabani maramdi ningol chakoba hiyangai nini panba numita ningol singmu mama mapa amadi mabung mawpa singna chakau khibana tangai fadana chontharaga chakaujabani loinana wamagi wakalot ngasi wamagi ningol sing amadi biba sing puna chak saminaba asina mache machal mabung mawpa oibagi nungsinabagi mari adu hena chesinaba ngamgani amadi lamdam asida leminariba lupsing amadi jingmi tami khaidana thauram asi pangthokpa matamda lamdam asigi nupi oibi singda nungshina loina bibaga loinana machin maupa oibagi nungi wahanthok hena lehengani khanjaduna wamagi piba singna wamada yauriba mitei ningol sing mitei bangalgi ningol sing amadi jingmi ningol sing bu chak kauduna thauram asi pangthokpani hairi Manipuri Students Federation MSF ki chahi lisang sitna chathaduna lakliba academic campaign aikoi lairik ningthina tamsi hariba campaign asigi makhada iramdam asigi leibak miyam amadi mahirai khunai asigi yaifanaba thabak thoram kaya Manipuri Students Federation MSF na lepa leitana tawduna lakli iramdam asida nomakangdana ising ichawgum hengalakliba mayai kaba chinjak sizinabagi chang asigi mayokta aikoi amata oina punna lepminaduna ising ichawgum paksan na hengalakliba asibu thingminanaba ngarang Taramapan Federal Educative Council lising ani kunithoi kunhumdoi gi oina Manipuri Students Federation MSF Imphal West District Committee Reform Tawjari haina MSF na thadorokpa cherol amana palli cherol asida lamdam asigi kachin koya sinba thungna khunda leita duna leminariba lebak mayam amadi maheroi khunai asigi thabak thoram tawbada hena khudong chanaba district committee asi reform tawbani hairi ngarangi thoram aduda Manipuri Students Federation MSF mayai loshangi organization secretary Khaidem Ravikanta khaba nganbana mayai tangbal lauduna district committee asibu reform tokhi loinana mifam asida MSF mayai loshangi ising chawbasu saru yakhi Haukiba October 19 dagi miyamna sar yaduna haudokiba Rani Gaidin Liu training camp asida nupi yang taruk yauna mioi chahunga nifumanga registration tawduna amadi mioi chaniga yang manga na sar yaduna Tamenglong district ta pangthoktuna lakliba asida 22 sector ARGDIZ na camp asida hakthengnana chatuna mafam aduda train tawriba participant singa unakre mahakna camp aduda sar yariba inkhalakliba nupi amasung nupa singda kanna honanaba pukning shu thogatki amadi afaba lebak ama ohenanaba thodang kaya longnabasu appeal tokhi DIZ na participant singi apam pamda warol sutaki amadi camp aduda saru yariba mioi singna training camp asi sinbi bagi damak thagatpa phongdokhi baga loinana camp asina makhoibu army amadi Assam Rifles ki thabak changbada kanaba kaya su piragani haina phongdokhi tungda DIZ na Tamenglong battalion bu camp asi sin bagi damak thagatpa su phongdokhi Central Government na Lomi Singda hena midyang changlagani haina Union Minister of State for Agriculture and Farmers Welfare Kailas Chaudhary na ngarang phongdokre Chaudhary na ngarang ajol da yawbaga kro Mari Dasmik ani nipan rom changna College of Veterinary Sciences and Animal Husbandry Central Agricultural University da Sariba Multi-Technology Testing Center MTTC amadi Vocational Training Center VTC asi sangakre Tauram aduda wa ngangladuna Kailas Chaudhary na phongdokkibada Central Lengak na Lomi Singda ahenba miyeng changlagani haina phongdokladuna mahaki khongset asi Lomi Singna thengnariba khudongchadaba mayam adu yengsinabani amadi Central Schemes kayagi mateng na Lomi Singi yaifanaba ni haina su phongdokki mahakna makha taraduna lamdam asida Lomi Sing chawkhatnaba
Farmers Producer Organization FPO ama semba tangai fadi hainasu phongdoki mahakna Mizoram da leriba longmi singna Pradhan Mantri Kisan Yojana scheme gi makhada kanaba kayasu athubada pinanaba hotnaragani amadi tha ani gi matungda Mizoram da amuk hana laklagani hainasu phongdoki Silong da haukiba October gi kunipan da tongan ba department sing da hangduna leriba posting mensinanaba amadi Haurak liba naharo sing da su thabak pinaba Meghalaya lengakta dabi tawraduna Federation of Khasi Gentian and Garo People FKJ GP na sinduna chatkiba rally da irang thokiba aduda chenaba mioi singi mathakta Meghalaya lengakna akanba cherak logani haina Meghalaya gi Chief Minister Conrad K Sangmana phongdokre thaudok asiga mari leinana ngarang CM Sangmana Senior Police amadi East Khasi Hills District ki District Administration Official singa mifam ama famduna thaudok asida chenaba mioi singi mathakta mathau taba thabak sing lakhatnaba khanghan khri hairi loinana thaudok asida chenaba mioi ama faba ngambada natana FIR ahum su pale amadi thaudok asida chenaba mi anambana masak khangba ngamle haina phongdokhi Sel Charambadagi Assam Police ki Directorate of Vigilance and Anti-Corruption ki Private Detective Singna Faraba Senior ACS Officer ama Assam Lengak na suspend tawkre Assam Lengak ki Home and Political Department da Joint Secretary oina leiba Kisan Kumar Sharma na haukiba irai numit ki numidang da security film amagi license renew tawnaba lupa lising marifutara lawramba thingnabadagi mahaki mayumda thiba humbagi thabak chathabada sel oina lupa lakh nifu mapan lising kun mari rom fagatpangam kibani hairi Home and Political Department na thadorkiba cherol gi matung ina Assam gi Governor Sarmabu Assam Police na hek fakiba numitagi makataba cherol ama tholoktriba fawba suspend tawri hairi Ngarang Special Court na Engineering tamniba chahi kun humdoi suraba mioi ama Facebook ta ing lising ani tarama panda thokiba Pulwama suicide bombing gi thaudok aduga mari leinana harau tayamba phungdok lubaga mari leinana mara leire haiduna chahi manga jail da thajan kibaga loinana listing kun manga fine thinana ba khanghan khre hairi National Investigation Agency and Unlawful Activities Prevention Act ki Special Court ki judge oiriba CM Gangadaragi matung ina wafam asi indabada tha taruk jail da makhatana leba iyai hairi jail da thajan khraba mioi adugi Bengaluru gi Kacharaka na halida leba Fes Rasidni hairi maha asi ing lising ani taramapan gi February taram marida JSE Muhammad na thohan kiba suicide bomb explosion da CRPF convoy nifuna Pulwama Letha Porada laikidaba Facebook ta harawa phungdok lubagi Bengaluru Police na thaudok adugi humni chanba numita fakibani amadi Bengaluru Central Prison da ngasi fawba lerakibani hairi Union Health Ministry gi data gi matung inna India da hokiba pungkun mari asida nauna COVID-19 positive oiba mioi lising amaga supna nifu taruk thengnakhre mioi lising amaga chani marifu tare na laina asida gi fagat ki amadi mioi yankhai humdoina lekidre masiga tharaga hojik fawba laichut asina maram oiraga lekidaba mi masing punna la manga lising kun mapan supna humfut tara tare oikibaga loina na hojik India da COVID na naduna leiba mi gi masingna Lising tara tare chatru katara nipan oiri. India da laina asidagi fagatpagi changna chada marifutara nipan dasmik tare nipan oiki. Health Ministry gi matung ina hojik fawbada laina asidagi ngakthoknaba lebak asigi oina kro chani tara mapan hena COVID vaccine kapthokre hairi. Laichet asina laikidaba mioi yankhai humdoi asi gawadagi mioi nifutaru Kerala dagi mioi ahum amasung Delhi, Haryana, Karnataka amadi Rajasthan dagi mioi amamamni. Loisilak pada maru eba pau amuka hanapizari. PMGSY gi makada kilometer kun taret sangba kalkap kot tagi gamhui taba lambi semnaba thadarakhiba lupa kro nipan ga lakh kun mapan gi senfam thabak amata sudana lokthok amle. Thoubal District Police Commando da leba personnel ama duty ka famda issue tawba nongmaina asa mathanda kapsinduna aruba fibamda laikakhre.
India dah hoki bapung kun mari dan nauna COVID-19 positif oiba mioi lising amaga supna ni fu taruk tinda kre mioi yang kai humdoi na lekidre. Nungtilgi poni news miyang tabi ramai ampun nama po amkahana krum jari.